Зыхдырра ҳараку, зҭәымҭа иҭагылоу ауаҩы иаамҭаӡамкәа иԥсҭазаара даналҵуа аамҭазы аԥсуаа ирҳәоит: шарԥы еҵәеиԥш дҩагылан, хәылԥы еҵәеиԥш дҭашәеит ҳәа. Абас иахьа дыргәаладыршәоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апедагогикеи аԥсихологиеи ркафедра аиҳабы Нанули Лакашьиаԥҳа. Бедиа ақыҭаҿы ииз иааӡаз аҭыԥҳа лгәы иҭалкит арҵаҩратә институт аҭалара. Раԥхьатәи лшьаҿақәа ибзиаӡаны игәалашәоит апедагогика акафедра аиҳабы Алықьса Касланӡиа. Аԥсуаа иҟаз аколлективқәа ҳҽеизганы ҳзызхәыцуаз акы акәын, ишԥазутәу Река, Бедиа, Агәыбедиа, уа даҽа бызшәак иаҳцәагар ҳәа ҳшәоит. Убри азыҳәан дарбанзаалак џьара ԥсышәа хәыҷык здыруа аӡәыр даауазар, иныҵакны аӡәгьы имырбаӡакәа, абарҭ ҳадаҳкылап ҳәа, абри аҩыза аҭагылазаашьа, абри аҩыза амаӡа анҳамаз аамҭазыҳәан, дысзааргеит Нана Лакашьиа Бедиантәи. Абри, лҳәеит, лан дырҵаҩын, џьара маҷк аӡәы ҳзазыҟаиҵар ҳҭахуп, афилологиатә факультет аԥсуа сектор дҭалар ҳҭахуп анаҳәа, зегьы исыдтәалаз зегьы ҩагыланы ицеит, иаабац аԥсшәа ззымдыруа даҽаӡә дааргеит ҳәа ргәаанагара ауны. Дналазҵаауа салагазар, аҷҷаҳәа аԥсышәала дцәажәон. Ԥыҭраамҭак, аиаша шәасҳәап, абри дахьаанагаз ақыҭа аҳаҭыр аҟынтә ԥыҭ дазыҟасҵап, иҟалҵо збап ҳәа сҩалагеит. Аиаша шәасҳәап, аԥсҭазаара аҟны убас еиԥш зыдҵа инацҵаны иназыгӡоз аинститут иҭалоз даҽаӡә дысгәалашәом. Нанулиа Лакашьиаԥҳа аԥышәарақәа анылҭиуаз, усҟан ректорс иҟаз Зураб Анчабаӡе лдыррақәа ахәшьара риҭарц азы инеира иахьа еиԥш исгәалашәоит ҳәа азгәеиҭеит Алықьса Касланӡиа. Дҭалт афилологиатә факультет, хәба ҳәа далгеит абригьы. Адиплом ҟаԥшь лыманы далгеит. Даналга, усҟан апедагогикеи аԥсихологиеи ркафедраҟны аиҳабыс аус зуаз ҳпрофессор дуӡӡа, нас иректорхар Борис Григори-иԥа Ҭарба даалаган абри алаборантс дигеит икафедраҟны. Убра дшыҟаз Москва аспирантурахь дишьҭит. Аспирантураҟны аҵара анылҵоз, убра лара длыман напхгаҩык, ихьӡ сгәалашәом, Волков ижәлан, ҭаҭарын иара. Абри иареи сареи ҳанеибадыр, сара усҟан адоктортә диссертациа зыҩуеит ҳәа снеины сыҟан, убыс сеиҳәеит: абри Нана лҩызцәа апатриотцәа шәымазар, шәара аԥсуаа ишәԥырхагахо шәбызшәеи шәкультуреи аԥырхагахо акгьы ҟалом, аӡәгьы дҟалом ҳәа сеиҳәеит. Ҵарауаҩык лаҳасабала данышьақәгыла инаркны, Нанули Тонта-иԥҳа лыԥсҭазаара зегьы зызкыз аҿар рааӡара акәын. Лара лхықәкы хадақәа ируакын еиҵагылоу аҿар аҭҵаарадырра радыԥхьалара. Сылалатәахьан алекциақәа анымҩаԥылгоз, даараӡа ҟазарыла анаукатә материал астудентцәа игәныркылартә еиԥш ирызналгон. Астудентцәа ашкол ахь апрактикатә усурахь иандәықәырҵоз, лара ииашаны дазнеины, акласс нҭыҵтәи ааӡара ибзианы, ииашаны ишымҩаԥгатәу, насгьы аҵаҩцәа рԥсихологиатә ҟазшьарбага ииашаны ишеиқәыршәатәу, абри инҭырҷааны иралҳәон. Еиқәлыршәаз, еиҭалгаз арҵага шәҟәы, апедагогика ҟазарылаҵәҟьа еиқәыршәан. Адидактика азҵаара, ааӡара апроблема, ауаҩы ихаҭара ашьақәгылара, абар зегьы бзианы еиқәыршәаны, ҟазарылаҵәҟьа еиқәлыршәеит ашәҟәы. Аԥсуаа убас ирҳәоит, аԥсаатә амахә инықәтәоу, амахә ԥҵәаргьы аԥсаатә зықәгәыӷуа акоуп. Амҵәыжәҩақәа, лара дзықәгәыӷуаз акы акәын, абри ианыҟәылгоз аиашара акәын дзықәгәыӷуаз. Нана Тонта-иԥҳа ҳара рҵаҩцәа егьарааны дҳалатәахьан алекциақәа раан. Иҳагыз, иҳабзаз, аихшьаала аныҟалҵоз, хәҭа-хәҭала иҳагыз, иҳабзаз зегьы инҭырҷҷааны иҳалҳәон. Акырӡа аҿар ирызҿлымҳаз, урҭ ргәаанагара, рдунеихәаԥшышьа, рхәыцшьа, аилкаара иашьҭаз Нанули 2017 шықәсазы апедагогикеи аԥсихологиеи ркафедраҿы еиҿылкааит иахьа уажәраанӡа еиԥмырҟьаӡакәа аус зуа анаука-практикатә семинар. Иреиӷьыз астудентцәа егьырҭ афакультетқәа рҟынтәи лкафедрахь иганы дырхӡыӡаауа, лԥышәа рымадоу напхгара рылҭон, илааӡон, иазыҟалҵон. Лахәылак иаҳасабала исҳәарц сылшоит Нана Тонто-иԥҳа аус лыцура даараӡа ишымариаз, избанзар уи дуцхраауан, дувагылон, умҩақәылҵон, насгьы иаҳа ихадоу ҳәа исыԥхьаӡо, нас аԥсҭазаараҿы еиԥш иара анаукаҿгьы агәаанагарақәа еиқәшәаӡом. Лара ҳгәаанагара ҳацеиҩылымшозгьы уи ҳацәхьаҵыр лҭахӡамызт. Ианакәызаалак иҳалҳәон, шәгәаанагара шәацәымшәакәа, шәацәыԥхамшьакәа, еснагь ишәҳәала ҳәа. Лнапы злалкуаз аусқәа рҿы еснагь имаран лусура. Лхаҭала лара лҭҵааратә усураҿы лнапы злакыз аҵыхәтәан ашәҟәы аԥсышәала аҭыжьра лгәы иҭан, апедагогикеи асхемақәеи аилыркаагақәеи захьӡыз, уи аганахьала лареи сареи аус еицаҳуан, асхемақәа зегьы еиқәыршәаны иҳаман, аха нас, ишыжәдыруа еиԥш, лгәыхәтәы дахьымӡеит, аидеиақәа рацәаӡаны илыман. Ҳара, нас, ирҳәоит, дасу ауаҩы иԥсҭазаараҿы дыҟоуп ауаҩы аҭыԥ ду аанызкыло. Сара сзы Нана Тонто-иԥҳа урҭ хымԥада дыруаӡәкуп. Ауаҩы иԥсы анҭоу, уааигәара даныҟоу, акы ихьп ҳәа ухы-угәы ианҭам, уи зынӡа уазхәыцӡом. Аха дануцәыӡлакгьы, иахьшәаны иузааиуеит аилкаара, уи иҳабжьаз аизыҟазаашьақәа шмашәырмыз. Лара ус иҟаз уаҩын. Аҵарауаҩ иҿы дҵарауаҩын, анхаҩы иҿы дынхаҩын, зегьы дырзааигәан. Нас ауаҩы аамысҭашәа усоуп дшыҟоу. Дӷьеҩны ада ԥсыхәа анамам, ҟәымшәышәны абжьааԥны. Нана Тонто-иԥҳа ажәаԥхьа аус изыргылоз лакәын, уи азыҳәаны лгәалашәара иреиӷьу форманы исыԥхьаӡоит, досу ҳнапы злаку аус аҿы, ҳзанааҭ аҿы лара лпринципқәа хсаалагас ҳхы иаҳархәар. Убысҟаноуп данҳхамышҭуа, лусурагьы анбжьамӡуа. Акласс ма аудиториа ашәхымс уахысны уаныҩнало, аԥхьа иубо арҵаҩы лоуп. Аамҭа анцалак, уара уи ашә изныкымкәа иҭыҩналахоит, аха уажәшьҭа иубо баша рҵаҩык лакәым. Уара иутәу, дунеихәаԥшышьала иузааигәоу, амҩа уқәызҵо, усқәа рҿы иувагылоу аҩыза лоуп. Убас дысзыҟан Нана Тонто-иԥҳа Лакашьа. Сара схәыцрақәеи сгәыҟни Нана Тонто-иԥҳа даанхоит, шьала-дала хьыԥшымра злаз, есқьынагь аиаша иашьҭаз, аҵыхәанӡа иԥсыуа хаҭаны иаҳзаанхаз афырԥҳәызба. Згәы разыз, илахҿыхыз, иҟәыӷаз уаҩын. Ҽнак ҳаиҿцәажәара дааԥышәырччаны ус салҳәеит: Сариа, иҭахым агәкажьра. Амч аидеиа ахылҿиаауеит. Убри аидеиа ужәлар ирызкызар, иаарласны ишықәнаго еиԥш инагӡатәуп. Абарҭ ажәақәа ирыхәҭоу еилкааны аныҟәгашьа рҽақәсыршәоит. Ауаҩы иҟазаара аҵакы аазырԥшуа агәалашәароуп, ишаҳдыруа еиԥш. Нана Тонто-иԥҳа лгәалашәара есқьынагьы сырԥхалоит, наунагӡа исыцзаауеит. Нана Тонто-иԥҳа Лакашьа ҳгәалашәараҟны дуаҩы лашаны даанхоит. Нана Тонто-иԥҳа Лакашьа дыздыруа иҿы цәажәан аӡәы дунеихаан хашҭра лықәым. Лара дызхьымӡаз ҳара иҳалшо Анцәа амч ҳаиҭааит. Зыԥсадгьыл ҷыдала бзиа избоз апатриот ду, зус ибзианы издыруаз аҟаза, абаҩхатәра злаз амҩақәҵагаҩ, лара лгәы иалан аԥсуа бызшәеи, аҵасқәеи, ақьабзқәеи реиқәырхара иазкыз азҵаарақәа, лара ҩныҵҟала иӷәӷәаз, иџьбараз уаҩын, иҳараку апринципқәа аиашара дашьҭан. Сара сыԥсҭазаараҿы иҷыдоу аҭыԥ аанылкылоит, избан акәзар, раԥхьатәи аконференциахь сышнанагаз лыԥхгаралоуп. Лара астудент ацхыраара илҭон, амҩа дықәылҵон. Ричард Бах имоуп ацәаҳәақәа: уара урҵаҩы ҳәа иԥхьаӡоу аҵара узырҵо иакәым, урҵаҩы ҳәа иԥхьаӡоу узҿыԥшуа иоуп. Ииашаҵәҟьаны, лара аҵаратә ус аҿы аџьабаа абзиабареи, ахықәкы анагӡара амаашьареи шаҳҵаауаз Нана Тонто-иԥҳа лакәын. 40 шықәса иреиҳауп Нанули Лакашьиеи аԥсуа литература акафедра аиҳабы Диана Џьынџьал-ԥҳаи русеицура ирыбжьаз аиҩызара. Агәаӷьра змаз, аҵабырг баны амц зымҳәоз уаҩны даанхоит Нанули лҩыза Диана лгәаҿы. Аиҩызара пату ақәызҵоз, згәы аартыз, еснагь, ишԥашәасҳәари, нана ҟәыбҷа Нана Ҟәыԥҷа ҳәа абас еиԥш акәын еиҳараӡак ишылзысҳәоз сара. Избан акәзар, еснагь даара деиҿкаан, лусураҿоума, иара ус лара аҵара лҵон аӡәгьы, нас иубарҭан уи наҟ-наҟ акы шлылҵуаз. Убри аҟнытә, ҳаргьы, нас, аспирантура ҭалара, настәи ҳусурақәагьы еснагь абас, ишԥашәасҳәари, мҩакы ҳаицанын. Ҳацәгьа ҳабзиа еилан. Абарҭқәа зегьы-зегьы, хымԥада, шаҳаҭра руеит уи аиҩызара иаша аныҟәгара дшақәшәоз. Дразын, дқьиан, ишысҳәаз еиԥш, абри дызлагалакгьы зегьы аҵыхәанӡа иналыгӡон. Убыс сгәы иаанагоит, абри аӡӷаб дунеихаан мцык лҳәахьеит ҳәа сыҟамызт, избан акәзар, убриаҟара лара диашан. Абри лыԥсҭазаара зегьы-зегьы убысшәа сгәы иаанагоит, абри аԥсуара анагӡара, абри аԥсуара аарԥшра иазкызшәа. Еснагь лара лыԥсшәа ҳәашьоума, лара лхымҩаԥгашьа, уи иара ҳа аиҩызцәа рыбжьара акәым, дара астудентцәагьы ирнырыртә еиԥш, еилыркаартә еиԥш, абри лара дзыԥхьоз амаҭәар, ишыжәдыруа еиԥш, уи нас ааӡаратә традициақәа ракәын еиҳарак иҭылҵаауаз. Уи аԥсуаа ҳҿы шаҟа иҵаулоу, аԥышәа ду амоу шаҳаҭра ауеит аԥсуа жәаԥҟа аӡә иааӡара аӡә даԥсоуп ҳәа. Убри аганахьала, хымԥада, лара, сгәы иаанагоит, абри лара амаҭәар дзыԥхьоз аҿы ла лхаҭа дҿырԥшыган, зегь рыла убарҭ аҟазшьақәа, аԥсуара иадҳәалаз аҟазшьақәа зегь лара илыдубалон. Илыдубалон, зны-зынла ауаҩы иажәа иус ианеимадам ҟамлало, араҟа лара лажәагьы лусгьы зегь еимадан. Нанулиа ианакәызаалак аԥсуа жәлар рус, рлахьынҵа ианыԥшыр зылшоз хҭыск ҟаланы, зегь ззеиԥшу аӡә иеиԥш аганахь дгыланы, ҟалашьа змамыз усын лара лзы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага лаҳәшьа Мананеи лареи хатәгәаԥхарала еибашьра иааз еидызкылоз ашьхаруаа жәларқәа рконфедерациа аштаб ахь инеиуеит аусуразы. Егьырҭ аӡӷабцәа инарывагыланы, даргьы цаны ҳаибашьцәа ргәы ҟарҵон, ахәцәа алыргон. Убырҭ зны ислырбахьан аӡәы диҿаҭәҳәо дшалхуаз, зыԥсы маҷханы икаҳаз аӡәы. Абри аибашьра дуӡӡа абри аҩыџьагьы аҭыԥҳацәа ирхыргеит. Ҳара ҳаҷкәынцәа ԥыҭҩык бналан ақалақь дуқәа рҟны ицаны рыԥсы аныршьоз аамҭазыҳәан. Аибашьра анеилгаз ашьҭахьгьы џьарак знык иадамхаргьы абри ауаҩ аибашьра салахәын ҳәа лҳәо смаҳаӡац. Аибашьрагьы еибашьроуп, аха аибашьра неиуазгьы иҟами иара абзазаратә ԥсҭазаарагьы, убри аганахьала аиҿкаарақәа, иара аштаб аҩныҵҟа аусура, аканцелиариа амҩаԥгара, ақьаад аҩра, абарҭ зегьы-зегьы ҳаҿын убри аштаб аҿы. Жәаҳәарада, нас уи аибашьра зегьы атәы еилкаауп, Аџьынџьтәылатә еибашьроуп, ажәлар зегьы ирхыргаз аибашьроуп, аха абри наҟынтәи хатә гәаԥхарала иааз убырҭ иаҳа ҽакала, нас гәцаракрыла, ҽа цәаҩак ҷыдак ала, ҟазшьа ҷыдак ала ирызнеитәын. Абарҭ зегьы-зегьы Нанули убри аганахьала даара аџьабаа лбеит, лара лыԥсабаратә ҟазшьа убыс иаҟан, зегьы абри нана, нана ҳәа абас ахьӡ нана, абри дара Нхыҵ Кавказаа рыла нана иаанаго абри анан ду убри ауп, нас уи лара усҟан дқәыԥшын зынӡаск, аха лара убас аҟазы зегьы бзиа деицырбон, дырзааигәан, нана, нана ҳәа ларҳәон, нас ус рҳәон, бара нана ҳара ҳҿы анду лоуп изырҳәо, аха бара абри нана ҳәа убас абри ахьбаҳҳәогьы зынӡаск абас баҳзааигәан бахьыҟоу азыҳәаноуп, ҳаргьы ҳаччон, ларгьы убри абас ҳччон зны-зынла. Аибашьра амшқәа рзы жьҭаарамзазы Нанули Лакашьиеи Марина Барцыцԥҳаи Аҩада Ешыраҟа аҩбатәи абаталион ахь ихалоит. Усҟан Цугуровкаҟа ажәылара идәықәлоит ҳәа иаҿын аибашьцәа. Уи азы Нанули Маринеи зынӡа аӡәы илаҿы имааит. Ари ахҭыс иахьа еиԥш илгәалашәоит Марина Барцыцԥҳа. Абраҟ Арӡынба дҳақәшәан, уи дызусҭазгьы ҳаздыруамызт. Ашкол аҿы Ҭалиараа ахьыҟаз ҳнеигеит. Арсаҟа ишәеигәырӷьоит, ҳаздыруазар, иҳәеит, уаанӡагьы шәаасымгози ҳәа ҳаиҳәеит убысҟан. Аха ҳшеибыҭаз иаҳхыччеит, ҳаргәамԥхаӡеит ҳаибыҭашьақәа. Нана рыцҳа абас зышьхәа ҳаракыз аимаа ҟаԥшь ԥшӡақәа лышьын, егьин, ҳа ҳтәала иҳамаз ҳшәҵаны ҳнеигәышьеит, аха ажәылара иалагон, Ешыра октиабр мзазы ажәылара иалагараны иҟан. уа ҳаангылт, изхысҳәаауа, нас лара аштаб конфедерациаҿы аус луан. Нана цәгьала деилыҷҷан, зегьы лҩызцәа зегьы ирҳәазар акәхап, дгәыбылҩын. Нана леиԥш иҟаз абри аиаша бынамц дунеихаан иадымгылоз. Аиаша ахьчара акәӡам, аиаша аиааира зыргоз уаҩын. Абас иҟаз ауаа, ҳаԥсуа жәлар, ҳара ҳмаҷны, ҳҳәынҭқарны, ҳажәларны ҳазмаз, абас иҟаз ауаа рацәаны иҳаман азоуп. Ҳаԥсуа жәлар рҿы абас иҟаз ауаа аӡә шәҩык дрыԥсазароуп ҳа ҳҟны. Абри ныҟәаҳгаразы. Шәҩык дрыԥсан, лара дахьгылаз зегь хьчан, зегь ҟаҵан, лааигәа-сигәа зегьы, убри идуӡӡаз ҭыԥк аанылкылон ҳаԥсҭазаараҿы. Уи ауаҩы дануцәыӡлак иаҳа иудыруеит, аха нана даныҟазгьы есымшагьы улықәгәыӷратә зегьы ирбон убри. Аҵарауаҩ, арҵаҩы Нанули Тонта-иԥҳа лгәалашәара лаша лааӡамҭацәеи аус лыцызуаз лҩызцәеи дыздыруаз зегьы ргәаҿы иаанхоит. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Инал Агәхаа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.